Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 taríke Marc 2025. Bicí baror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi hóboror surhí ókkol. Lowa Thonottu atokbadi Mokbagiye boraduri 52 zon Cángor pablik dóri loizai Mokbagir hamot mazé golaiye. Bangladec Koks Bazar Rohingya rifuzi kemp 20t mazé hédmazi ekzon mari félaiye. Cokpuro Thonot militari kaunsil nebiye dhoóñr átiyar mari gór ekkán báñgi félaiye. Cánti ar izzotor sáñte wafes zai faronnan Rohingyar cóngothór buniyadi ufái buli hoiyé. Boidecór hóboror surhí. Gazare noya zuron dibolla Arob dec ókkole 53 biliyon dholar thiañ modot goijjé. Hóboror húlasa. Arkan Lowa Thonot Cángor farattú 52 zon Cángor pablikore 2025 sonor Februari macór 19 taríkor din atokbadi Mokbagiye dóri loigiyé goi. Atokbadi Mokbagi ókkole dóri loigiyé dé héçe bútore 18 bosórottú 45 bosóror dormiyanot mazé asé dé Cáng koum ókkol. Februari macór 19 taríkor din atokbadi Mokbagi ókkole Cángor farat mazé aiyóre úkkathá banaiyé dé hítarallói dol ói Bormar zalem militari kaunsil loiyóre larái gorá forer hoiyóre atokbadi Mokbagi ókkole gura fuain ókkolore dóri loigiyé dé híyan zana giyé. Farar úkkathá só sair zon atokbadi Mokbagir tabbe ókkol loiyóre Cángor farare gergual di maiyafuain ar morotfuain só 52 zon Cángore Mokbagiye dóri loigiyé dé híyan zana giyé. Atokbadi Mokbagiye bola duriyóre hamot golaibolla loigiyé dé hítaralloiyóre ehón foijjonto honó zuhazuk nái. Ar hítarare hoçé loigiyé dé hoóiyo nofaré. Hítara ki zane basi asé náki zane basi nái, ehón foijjonto honó hóbor nófa dé híyan zana giyé. Bangladec Koks Bazar Rohingya rifuzi kemp 20, bolok kemp 32t mazé táke dé hédmazi hísafe zimmadari adai gorédde Muhámmad Nurore Marecor 4 taríkor din raitor 9 baze tarabi fori aiyédde thaimot mazé osinno maincé híbare mariyóre rastat mazé erigiyói dé híyan zana giyé. Mari félaiyé dé hédmazi Muhámmad Nur hoóde híba Bormar Busidong Thonor Narancong Bodufarat mazé táke dé ekzon manúic. Hédmazi Muhámmad Nur mosóidottú tarabi fori niyeliyóre duanot boiccé dé thaimot mazé osinno maincór dhái uggúa muk baniyóre aiyóre súri ar fiskol daháiyóre hédmazi Muhámmad Nurore bol kélar maçót mazé dhahái loizai mari félaiyé buli kempottú ekzon Rohingyaye hoiyé dé híyan zana giyé. Hédmazi Muhámmad Nur hoóde híbare gete macót osinno manúic ókkole mari félaibolla mara dóra goijjé dé héntu basi aiccé dé híyan zana giyé. Cokpuro Thonor Taingcong farat mazé Marec macór 5 taríkor din binná 10 baze militari kaunsil nebiye dhoóñr átiyar mari gór ekkán báñgi félaiyé dé híyan zana giyé. Dhoóñr átiyaror gulá uggúa foriyóre manúic táke dé gór ekkán báñgi giyói ar honó maincé zohóm nofa buli elakattú ekzon Rohingyaye hoiyé dé híyan zana giyé. Yar baade Cokpuror mazé atokbadi Mokbagi ókkole zalem militari kaunsil gáñthi ókkolor mazé bicí zurfur hámela gorér. Ar hámela gorédde héçe dháke Mokfara ókkol asé dé héntu Mok ókkol neeliyóre oinno mikká dárgoi dé híyan zana giyé. Philippe Grandiye hoiyé dé izzot kodor, cánti, kúci háci ar héfazotor sáñte derifán thiki táki fare dé héndilla gorí nizor dec Bormár mazé wafes zai faronnan Rohingya cóngothór buniyadi mul ufái buli hoiyé. Íbaye Bangladecór mazé muaina goittó aiccé dé aái yián Marec macór 2 taríkor din fúrai giyói. E októt mazé bicí doro goríyoré hoiyé dé, rifuzi ókkol nizor nizor asóli zagat mazé zaiyóre koum beggún loiyóre mili zuli cántir sáñte táki fare fán hálot banai diya foribó buli hoiyé. Yián mamuli hotá noó, Rohingyar songót cúru óiye lóti Bangladecór maincé zattú ziyán asé yían loiyóre rifuzi ókkolór fúañti córik óiye buli hoiyé. Aijja 8 bosór mula 1 miliyonor uore Rohingya rifuzire Bangladece sára diyé dé yíanor uore Grandiye Bangladecór bicí tarif goijjé dé yían essa nakiye. Ar Grandiye Cox's Bazar elaka Kutupalong kemot mazé saitó giyé dé héçe mockilótor hálotot mazé táke dé Rohingya rifuzi ókkolólla kula de éndilla goríyoré modot goríbolla duniyair hañsé aros goijjé. Ítarar mul zorurot ókkol fura óibolla hás goríyoré insáni modotor dorhar óiye buli hoiyé. Boidecór hóbor. Amerikar Donald Trumpe Gazzare kobza goríyoré Folostini ókkol lari félaibo hoiyé dé yíanor ulla Folostini ókkole nizor wotónottú noloribó hoiyóre Gazza sóroré arekbar noya goríyoré zuron dibolla Arob dec ókkolór lidar ókkole miliyóre ettefakor sáñte 53 biliyon dholar thiañ modot goijjé dé yían essa nakiye. Gazzat Israile lorai gorí 48,388 zon Folostini mari félaiye, aró 111,803 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé yían essa nakiye. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.